Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami Trio Putra Pamungkas YouTube channel. Dan kali ini kita agenda sore hari ini kita akan ganti knalpot motor Verza 150 yang akan diganti dengan apa? Caprovic ya? Caprovic. Kita lihat dulu suara sebelum dan sesudah penggantian knalpot. Ini saya ganti karena gasbulnya udah rusak, kebakar, jadi suaranya cementeng. Kok cementeng apa ya? Cempreng triple tau, nggak ada bassnya men. Kita lihat suaranya. Untuk penggunaan knalpot sebelumnya yaitu punya Tiger Revo yang udah saya bobok di daerah Tembalang, bengkel asli bawaan dari Purbalingga yang dia buka cabang di Tembalang. Coba kita dengar suaranya. Oke, untuk suara stasioner ini saya buat setelan tinggi dan ternyata boros, sehingga nanti sebelum pemasangan kita kecilkan dulu setelan anginnya sehingga stasioner di posisi yang normal. Ini stasioner tinggi seperti ini bunyinya men. Dan coba kita geber. Ini posisi gas tengah. Jadi untuk gas tengahnya itu lumayan udah keras ya, karena untuk yang suka geber-geberan ini enak banget sumpah, yakin. Ya, suara pecah. Oke, knalpot sudah terlepas men, dibantu sama Debram. Muka Andil lah. Yo, barangkali yang minat Tiger Revo men, udah bok-bokan ber. Bok-bokan jebret. Dribble semua men, bagi yang hobi geber-geberan cocok banget. Nanti akan kita ganti sama Akra Lingga. Purbalinggana. Yo, eksekusi men. Oke, jumpa lagi bersama kami dan teman-teman. Kemudian di sini setelah kita selesaikan progres pemasangan knalpot, berapa hari Mas Bram? 2 hari. Itu kendalanya apa aja? Banyak. Dan akhirnya kita main las-lasan aja di sini, dibelokan agar bisa masuk. Ini Caprovic asli Purbalingga. Aduh, kurang ya langsungnya. Oh, ajan men, tanggung ajan. Untuk suara langsangnya lumayan adem, karena setelan juga saya standarkan dan geberannya juga nggak terlalu berisik. Oke, sekian review kali ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suan Mas Bram udah dibantu masang.